Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina ve nebina ve şefii zunubina Muhammedin ve alihi ve ashabi ve etba'i ile yevmiddin amma ba'd. Esa me fasla tara teznibün. Teznib derken demek ki ev wekî ku merije meriv çi ye meriv çerm digirê dimîne qemçik. Yani heywan kî meriv çermê wî jê dike tê tê heta qemçikê en son qemçik jê dike. Ev jî çimkî qemçikekî ji ma xemlê ye ama. Weka muteelliqatekî bi fesla çara va ye yan fesla siya va ye. Fesla siya feqet zor a. Divê yecibu en yekune el-cism el-muhaddidu lil-cihati imma ala el-itlaq muhitan leyse lehu mewdi'un yekunu fihi. Ew cismê ku muhaddidê cihata ye. Lê cihat me got şeş. Jor, jêr, rast, çep, pêşî, paşî ya. Îja ew evê ku van cihata jevdû biqetîne evî cismî em pir jê re bêjin erd. Em ê erd bibêjin yanî. Evê erda ev cismê muheddidê ji bo cihata ku erd e em ê bêjin. Îmma alel îtlaq muhîtan mutleqa muhîtê bi temamê ecsama ye. Tabî ev ya ji erdê re wisa ye. Ama ê ku ne erda asîmana teeleqedara wî jê tune ye. Yani anca ew ya nika behsa wî eynî şekilde em ê bijîn mihît ku stêrk tê de ne, ro tê de ye, hîv tê de ye, bê înî tiştê tê de ye. Çi heye ku la ya'lemu cunuda rabbike illa huve. He? Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Ve ma ya'lemu cunude rabbike illa huve. Yani velhasıl wekî ne bi qandî zerrecikî di vê kaînatê de em ji kaînatê behsê dikin elbette kî bi qandî eqlê xwe mêjiyê xwe yeterlî naye. Yani ewilî îtîrafa bi îzê bên bikin ji xwe re. Leysa îmma alel îtlaqî îmma يجب أن يكون الجسم محدد على محدد للجهات إما على الإطلاق محيطا ليس له موضوع. أو محيطة دي تشترى جيبي تنه. وش؟ محيطا ليس له موضع. موضعك يعني ليس له موضع يكون فيه yani ciddi bir kuvveti rabetune. Çünkü her şey ev kapsamıştı ki. Rast. He? Tamam. Başka tişki bir şey ye. Eyvallah olsun. Ez xwe ji vî erdî ew qat fehm dikim, başka tişkî fehm nakim. وإن كان له وضع بالقياس إلى غيره. بقياسها ببال غير خفا وضعوي هي. Na, وضعوي tune. أو يا أو ليس yanlış göre. Ya. أو ليس كنت الوذر ديد أمدا tune fakat نسخة تدا هي أو ليس yanlış أنا بخينا أجي بر تري من ليس له موضع وإن كان له موضع بالقياس إلى غيره. آه. خوش راست وصل. بالقياس إلى غيره وضعوي هي. وضعوي هي أما موضعي بالتنة. تمام. وضعوي هي أرض. هات سري هات بيفيه دزكي ودا تندري ودا درفه ودا أو هاي أو هاي يعني وش هاي أو هاي فقط بقياسها ببال غيرها وضعوي هي أما موضعي بالتنة. çünkü أو قابصامية هرجية جيكي كوي قابصاميش كتنة. تمام خوش. وإن كان ليس محيطا فيجب أن يكون الجسم المحدد للجهات إما على الإطلاق محيطا وإن كان ليس محيطا على الإطلاق أجا كنا محيط به مطلقا. Feyekûnu lehu mewdi'un la yufariquhu. Eger ku mihît nîn be wekî çiya ya. Wekî deniz a. Wala nizam okyanus dibên mihît ama mihît nîn herhalde lo. Ve in kana muhîtan em zoran yani itlaq yani her tiştê li xwe de digire. Em bêjin weka bê hewa boşluxiyê. Her tiştê li xwe de digire. Ve in kana leysa muhîtan yani itlaq her tiştê li xwe de nagire em bêjin. Yani hinkî tiştê ku Mesela ewa bêje mihîta ihata wê ama mutlaq mihît nine. Mesela ard deniz ardê de ne. Asiman di xwe de nagire. Şimdi kurak emseri yaşanmış ben bir haber dedi. Yasimana haber nadin ki. Ew başka gezegenê dinê başka tiştê dinê di xwe de nagire. Em ji viya êk em serî ne em wî xeber didin. Em ê ev ya ji me re mihît e. Tamam. Ew ya ji tişkî dira mihît e. Hala eger em li viya wayî binêrin di Kur'an-ı Kerim de ava heye. Tiştî ku em ji Kur'anê fehm bikin başka alakadara me jê tune çi diyê em çi bêje em dizanin. Me nexwendî em dizanin. Kur'an dibê wesi'a kursiyyu semawati vel ard. Dakika sen. Alo. Kur'an dibê wesi'a kursiyyu semawati vel ard. Dibê sabiqu ila cennetin arduha es-semawatu vel ardu uiddet lil muttaqin. Evet. O hadisa da de ki darbas dibe ki ku dibê arş mihîtê bi her tiştiye. O dibê di hadisa da dibê ki dibê el kursiyyu dibê wekî helaqekî ku milqatin li qarşî arş yani helaqetun milqatun fi felatin. Wesi'a kursiyyu es-semawati vel ard û li qarşî arşî dibê helaqetun milqatun fi felatin. Oo, maşallah. Divir de işte ku em ê tira düşünce bin em ê bin ihate û ihate em yê amîşetû dernaxin. Yani mesela kursi asiman û erdê xwe de digire, lê ji arş xwe her tiştî xwe de digire. Yani evana tiştî ku bêjim nikarim ya tamam bikin ew yani em nikarim tamam bikin. Em ê xwe bêjin ard, em bi erdê tiştek em zanin em ê pê xeber. Yani em bêjin ard em bêjin mihîte tamam mihîtê çiye çiye ji deniza re ji qit'a re ye e. Vana teva re mihîte. Yani tiştî ku em di serê de yaşamış min ji viya erdê derketibe heye. No. Dervayê erdê be heye tune ye. Hawa tu dibêjî ji me re alaqadar em ji hewayê xeber nadin. Ma wê xeber nadin. İca digo go ve in kana leysa muhitan ala al-itlaq feyekunu lahu mawdi'un la yufariq. Muhit ama ihata mutlaqan nîne. Tamam. Min dî viya min dî digotin rehma Xwedê lê be min dî kalkê min digot. Got at vî çayî bike vî dev çiya benin çiya û çiya û çiya û çiya tarî terî İstanbulê. Yani ev Toros dağları ku dibên ya. Hatta İstanbul'da carî Toros dağları heye. Evet. Şimdi divê de eger ama gene muhiti alel itlaq nîne. Dora wî gene ardı. De ardê de ye. Deniz dibêjî mesela çıkan mezine çewra wî ardı. Her çewrî wî ardı. Ku da diçî ardı. Ama yani ard denizê xwe de nagire ha. Çünkü ji dünyayê de sêyeka wî arde o diyek de aliyê wî jî di qatê wî jî deniz e ha. Sabır bike. Ardê bêtir e. Sabır bike. Ew deniza ku tu dibêjî binê wê denizê ardı. Nizam. Ya ona çi qat berjê herî tê sonî nerî erdê. Rast e. He? Çend metre deniz kûr be dawiya wî ne ardı. Wisa. Çewra wî ne ardı. Wisa. Çi qat pir be jî di erdê de ji erdê derketî nîne. Yani wexta ku deniz gol dişike binî erd dernakeve. Yani wisa. Deniz biçike binî wî ji erd derdikeve. Erde yani erde ji erdê derneketiye. Tişkî ji erdê derketibe tune ye. Ama tabi avê işgal kiriye, erdê avê işgal kiriye, çiya erdê işgal kiriye ew tiştî din e. Ev ya erd e, tev erd e gotinê. Min tiştî dîtin li Mekkê yani min dîtin çiyayê Mekkê de min dî em wan da diçûn digeriyan. Çiyayê Memed nere kevirî wî tek perçe nîne. Yani di navbeyna wî de celxe hene. Wisa ye. Çiqat ku mesela dişkî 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 denî yek qediye yekî dide ke yek qediye. Fakat min dî ê Mekkê ne wisa bû. Ê Mekkê tek perçe bû. Yani herhalde ji bo wî awa yekî ku deprem ji wê derê çênabe demek. Ne nizanim dibe. Wisa tê fehmkirin. Were ser şerhê. Em şerh bike. Em bên şerhê. Wê gavê feyekûnu lehu mewdi'un la yufariqu. Ez jiyê xwe diçin? Na. Deniz jiyê xwe diçin? Na. Na. Gol diçin? Na. Ew e. Ama ev ya cismê mihîtê alel îtlaq nîne. Mihîtê ji hinkî tişta re ye, ji hinkî tişta re jî mihît. Yuridu şarê dixwaze ava bibêje. En yuzennibe isbate muhaddidil cihati ve kewnehu gayre cihet. Ve muhaddidê cihata erd. Tamam. Ama ev erd isbata cihata dike ama ew cihetê wî tune ye. İsbata muhaddid cihati no? İsbata yani ana ve musannif dixwaze yani qemçik olarak isbata muhaddidê cihata bike. Yani ew em ard mesela me got ard muhaddidê cihata a isbata wî yê bike û dewam dike ve kewnu. Yuridu en yuzennibe isbata muhaddidil cihati. Yani qemçika viya çeke isbata ku muhaddidê cihata ew ya heye ku mijin erde. Tamam. Ve kewnehu muhaddidê cihata ku em mijin erde gayre cihet. Tamam, cihet ki wî Cihetê wî tune çünkü ew ciheta çê dike. Tamam. Ew yani ka cihetê wî tune ye. Tamam. Mesela ê ku tê de ne cihetê wan heye. Tamam. Ya kaniya, newala, çema were heye. Çiya, mene. Deniza her tişt cihetê wî heye ama erdê cihetê wî tune. Rast. Tune. Gulovar dibêje. Deyca yuridu en yuzennibe bi beyani sairi ehwalihi. Bi beyana ehwali wî din. Peki isbata wî ez olan. İsbata muhaddil cihati isbata wî çi bike? Bi beyani sairi ehwalihi. Ew bi beyani atfa yani müteallıqı bi isbatê baka. İsbata muhaddidil cihat. Yuridu en yuzennibe isbata muhaddidil cihat ve kevnehu gayre zi cihetin tamam mı? En yuzennibe isbatahu bi beyani sairi ehwalihi. Tamam. Hatta müteallıqı bi isbatı. Evet. فنقول في تقريره تقرير ذي إثباته ده. Yani. Em awili evabiş. Şimdi go الجسم المحدد الجهات إما على الإطلاق محيطا ليس له موضع. نعم. بحث اللفظ موضع كر موضع كشيء. يدبي نقول في تقرير الموضع والمكان اسمان مترادفان. موضع مكان يك. Tamam. Yani bana معنى وان يك لفظ وان ayrı. لفظ tıka değişik beci mana yek. Tamam. Mana yek. Yani veki esed, gadanfard, ne var? Rahat lo. Sabı. Û wehma mekan û mewdu inde şeyxî li cem Apo Ebu Eliyê Sîna ibaretanî anî sethil batinî li cismin muhîtin bil cismî zîl mekanî ve yimasu bi zalike sethi. Tarîf ev qasa ye. Yanî mewdi mekan tarîfa wî çi ye? Îbaretanî anî sethil batin. Yani düzeyekî ku el batinu li cismi ani sethil batini yani ku yani zikê wê ya. İbaretê düzeyekî ye. Düzey jî yani wisa ku yani em ê an sethil batin yani ku tişt dikevin zikê wî ya. Ani sethil batini li cismin muhitin tamam mı? İbaretun ani sethil batini ibaretun sethil batini li cismin muhitin ji bo bil cismi zil mekan cismin muhitin bil cismi zil mekani. Ez ulan mesela erd muhite bi cismek Muhite bi çiya çiya. Ku çiya ye avê çiyayê di xwe de girtiye a. Evî cismê ku çiyaya xwedî mekan e. Cî çimkî di erdê de cî girtiye. Erê. Veya deniz e di erdê de cî girtiye. Erê rast e. Ve yimasuhu tam mi? Û mesa wî dike bidalike sethî. Cismin muhitin bil cismi bil cismi dil mekani ve yimasuhu bidalike sethi. Evî cismi ew sethû tu têke failê yumasiyê nabe. Bir dakika. Ev cismi ku zil mekane. Tamam. Tamam. İbaretun an cismin muhitin bil cismi zil mekani ve yimasuhu bizalike sethi. Ev cismi zi mekan mesa wî sethê ku muhîte. Sethê ku muhîte mesa wî dike av vî sethê anîka mesa wî dike. Em awa jî vê nabe. Ve yumasu bizalike es sethu. Yani wî cismê ku zî mekan e îca temasa wî dike ew duzey, ew seth wî li xwe de digire. Em Ve yumasuhu binere. Tabii ki. Ve yumasu meslike ev cismi zil mekan mesahu mesawi sathi dike mesu yumasuhu mesa müsaade bike. Yani ibaretu an sathil batini li cismin. Tamam. Ev cismin muhitin bil bine cisim difida didone. Tamam. Cismi muhiteye ku arde. Muhite bi çiye bi cismekiye ku çiyaye. Evî çiyaye zil mekane çimkî di ardê de ye. Tamam mı? Ve yumasu tamam mı? Avî cismi zil mekan mesawi cismi muhit dike bidalike sathi avî sathi xwe temasî dîce wiya. Tamam. Kerem. Anlaşıldı yani. Merhaba. Bunu bir daha tekrarlayayım. Cismin muhit, cismi muhit aldı. Muhit li li cismin, deniz raya tiyaraya. Evi cismi ku ihata bi atekin muhate zil mekani. Tamam mı? Xwedî mekanı çünkü mekan da erdê de girtiye. Ve yemasuhu ev cismi ku muhate mesela cismi muhit dike bizalike. Abu düzeye xud ginevi ya. Mesela dik. Şimdi mego ki lehu mevdi'un. Mevdi bu mekan. Vel mevdu vel mekanu ismani. Evya mekan. İca mekanı jeder xerke masdar. Yani وضع شيء مكان معناه إجا وضعي معناه بله. والوضع يطلق بالاشتراك على معاني ثلاثة كما مر. Tamam. Derbas bû ama şu anda çû çine ne bîram de. Tamam. والمراد ها هنا وضعي ما هو إحدى المقولات. أو ما يكون يك مقولاته. يعني هيئته يعني وضعه يعني هيئته. وهو أو إحدى المقولات أو مقولات أو تشيك يك شو مراجع أو هيئة تعرض للجسم. يعني هيئتك تعرض للجسم. Mesela bine kiya, dar, kevir, insan, tamam mı? Ardu lil cismi cismi ra ev vada arız be بسبب نسبة بعض أجزاء إلى بعض. Mesela em bibêjin kıyam ji insanlara kıyam ji pêtî piyatînî rûniştanî bezelandîtî heyetekî da arz dibe ji cismê re bi ba'dekî ecza bi bal ba'dekî. Rast e. Yani nisbeta evan ecza bi bal hevdû ve kur haletê vezelandinê rûniştandinê ji piyatî ayrı ayrı. وضع يعني مثلا او حال و دورما کو جسم لسريه. يعني جسم لكيلك جسم سرسريه جسم سرپیایه جسم vezelandiye جسم شو اوصيا من يا هيئة تعرض للجسم بسبب نسبة بعض أجزائه إلى بعض. هيئة تعرض للجسم بسبب النسبة. تمام. أجزائه إلى أشياء من ذوات أخرى. بالنسبة بعض أجزائه بالنسبة بدي بال أشياء أو أن أشياء ذوات الوضع ذوات الوضع أو أن أشياء غير ذلك الجسم أو جسمنا هذا أوان أشياء يكون أو جسما إما خارجة عنه أو داخلة فيه. یا جی درکتینه یا جی جی تیدنه. Yani یا لدربه وی جسمینه یا جی دهندری بیدانه. Yani ew hinkî nisbeta hinkî bal hinkî eşyayê ku wan tişta ya xaricin ya daxil. Evet. Mesela kel qiyam. فإنه قيام هيئة عارضة للإنسان ده ev heyetanike بحسب انتصابه. بحسب قوة وهو نسبة بعض أجزاء إلى بعض. راسته. وبحسب كون راسي من فوقين. تمام. بحسب كون وكون رجلي من تحتين. تمام. وهو نسبة أجزاء إلى الأشياء الخارجة عنه. مرفسري برجور ده بعض أجزاء ده نسبة كبار. برجورتي وبرجورتي أبيا خارجية. تمام. وبنسبة نسبة أجزاء إلى الأشياء الخارجة عنه ولولا هذا الاعتبار اعتبار كون الرأس من فوق ورجله من تحت. تمام. بأنك لكان الانتكاس أيضا قياما سري برجور دنجي برجور سري برجور كي أي بيجي قياما. نا يعني كنت نبجي بحسب أو أجزاء خارجة أبيا. نا تنبي بحسب كش سري الجور واللينج لجير. تمام يعني جورو جيريتي تنبيجي. جورو سري جور لينج جير تنبيجي. كتبي أما بحسب أشياء خارجية به. وقتها تلينج بدي جوري سري بدي جيري جي أجلش بيا رجبي قلتن قيام. حال بكي ناي قلتن قيام. يا تي قلتن انتكاس. يعني. يعني انتكاس demek ters kıyame. Rast. Hesakî. Men. ولولا هذا الاعتبار اعتبار رأسه من فوق ورجله من تحت النبأ. ولولا هذا الاعتبار لكان الانتكاس كل جور بسري جير أيضا قيامة. أوجي باقي. Şimdi أوجي عيني چیه؟ أوجي نسبة بعض أجزاء إلى بعض. tamam mı? أوجي نسبة أجزاء إلى الأشياء الخارجة عنه ya aynı. Ama seri li jor ling jêrê nîne. Serî li jêre ling jor e. Rast. Ev ya navî intikas. فإذا تقرر هذا ev ya kabul kir şunde فنقول من الأجسام تنقسم إلى محيط على الإطلاق غير محاط. بله. محيط أنا محاطة. Tamam. أم ده أرضي ده محيطي فأرض حسابك. Tamam. أم محيط مطلق حسابك أم عرشي حسابك. Tamam. أم شيء كنت عقلي ما ده بك بمكار بين بتابع خو شيء أم حسابك أم قبولك. تمام. بله. فنقول الأجسام إلى محيط على الإطلاق وغير محاط وإلى ما عداه. بال ما عداه المحيط. Tamam. مما هو محاط. ما عداه المحيط يكون محاط إحاطة بيات يكرني. Tamam. كنت محيط مطلق بيجي عرشه. Tamam. O tiştê muhatın. Ew jî îca dizikê arştane. Ama em kura ardê binêrin محيط مطلق ardê da ard e. Evet. Nika tevziki ardê de. Tamam. Nika muhat yani محيط mutlak de kure ardê da ard e nika çebin deniz bin çiyabin çebin muhat. Tamam. وظاهر مما ذكرنا جيبونيكم ذكر كيف جويت تفهم كرني اف أن القسم الأول فقولك إما على الإطلاق محيطا ليس له موضع يكون فيه. Tamam. القسم الأول لا موضع له أصلا. طريقه لا موضع له وليس له إما على الإطلاق محيطا ليس له موضع يكون فيه وإن كان له وضع. Tamam. مما ذكرنا أن القسم الأول لا موضع له أصلا. Tamam. يكون محيط الطبايا وله وضع. Çünkü yani şekleki ku tübüveci ev ard mesela ev ard raste çepe çavoye nay hesap kirna بله. وله وضع. وضع كيف بني تري دور دا آتا وليس له وضع تيش وإن كان ليس له وضع. أو يا أو عبارة بيانش. إيه راست بس. أن القسم الأول لا موضع له أصلا وله وضع. تمام. لكن بحسب أو وضعيته وجدسا. ولكن evet. موضعتنا كمتي أو محيطه. كو موضعها بقى تشتكي قابل محاط نابا محيط. يعني عندما يكون محيط أو بخون موضع موضعي هاد تشتري موضعي ويتنعي. تمام. موضعي ويتنعي. ولكن أو أبيك جام محاطة ولكن بحسب النسب بعض أجزاء إلى بعض. ببينا واي وضعوي أوايا بحسب نسبة بعض أجزاء بعض. بحسب يا مشرق أفيا مغرب أفيا عرض صورة أفيا عرض رشا أفيا مزارة أفيا أوا. مالي. وبحسب الأشياء الداخلة فيه. تمام. أفيا بحسب الأشياء الداخلة ده بحسب وضعه هي. أما موضعي التنية. Tamam. Çimkî muhîta muhat nîne. Tamam. وأما بحسب الأشياء الخارجة عنه فلا. Yani, Mesela hava. Yani ez olan eviya yani tiştê ku her tiştê di xwe de digire tiştê ku di xwe de bigire tune a. Ji ber ku tiştê ku di xwe de bigire tune a eşyayê xaricê wî çünkü viya her tiştê di xwe de digire. A tiştê ku di xwe de bigire Binêre. Me got ki me got أن القسم الأول لا موضع له أصلا وله وضع لكن وضعه بحسب نسبة بعض أجزاء إلى بعض وبحسب الأشياء الداخلة فيه وأما بحسب الأشياء الخارجة عنه فلا وضعه تنه مثلا هو. Na me bi ilmê Xwedayê Teala bila teşbih ku em ê cisme her tiştî di xwe de digire tiştî ilmê Xwedê di xwe de digire na. نعم. Belê. Dibêje Kur'anê de bir de tiştî dijî heye. ورحمتي وسعت كل شيء. Ya. Hı. Demek ki ji erşê jî daha firetir ma bû çi? Hı. Bu rahmet. Bu rehma Xweda. Hı. Ba. Belê. Yani Merik ji İbn Abbas pirsî. Hı. Got Apo İbn Abbas got ha. Got niha roja qiyametê me here huzûra kê? Wala me here huzûra Xwedê. Got ana çi qenciya ku tê ji me re ne ji terefê Xwedê de ye? Got erê. Ê got law cennet jî ew ye got erê. Ê got saw cennetê bidem law got çima ditirsin? Hı. Belê. Belkî xweş e ne ware? Belê zana. Nexweş. وأما بحسب الخارجي فلا. وأما القسم الثاني إيكم محاطة. قسم ديديا من إيه؟ Tamam. إن كان ليس له محيطا على الإطلاق فيكون له موضع لا يحاط. إذا قسم ديديا هم أبيكم محاطة أو هم موضعي هم وضعوي. له موضع غير موضعي. Tamam. شو قد محاطة ده؟ Tamam. والوضع بالاعتبارات جميعا. ولا فلو الموضع والوضع. فلو الموضع والوضع هذه عدة سنوات. Tamam خوشة. هم جيوية هم جي وضعوية. Tamam. أو يجي موضع وضع بالاعتبارات جميعا بتمام الاعتبارات. باعتبار أجزائي باعتبار تشتي خارجي جيرانه باعتبار التبع هم وضعوية هم جي موضعي هي. Tamam. وإذ تبين هذا. يظهر بو. وقد تبين فيما مر. أربعة التوكيد هذا أن محدد الجهات أمبيجن أرض محيط بذوات الجهات. إيه خدي جهات محدد الجهات بي إحاطة قرتيه. بله بله کرم کرد. وإذ قد وقد تبين وإذ تبين هذا إيش بشكل أبياء ظهر بو أبياء درجة بردن ما بتشكده. وقد تبين فيما مر أن محدد الجهات ما جو أرض. تمام. ويأخذ أمناضي رحمه خده أمناضي عرش أبياء تبقى علم مجد تنية. تمام. محدد جهات محيط بذوات الجهات. تمام. إك خد جهات مثلا محدد جهات أم أرض أخذ بيجن. تمام. محيط بدنزاية أول. محيط بكياية أول. تمام. ها محيط بقولتاية أول. تمام. محيط بوادية بنوالة بدشتاية بفرق شرمة. محدد جهات فهو أو لا يخلو. لا يخلو إما أن يكون محيطا على الإطلاق. يعني مطلق إحاطاوي مطلقة سنرسزة. ويكون حكمه في الموضع والوضع ما ذكرناه. تمام. Mewdi'î tune wed'awî heye ew jî bi qiyasa bal geyra va. Tamam. Ve imma en yekune muhitan la alel itlaq. Tabii. İmma en yekune muhitan la alel itlaq. Bele. Bel muhitan bi zevatil ciyeti ve muhatan bi gayrihi. Çiya? Evet. Deniz. Bi hinkî cihata mesela deniz di nava denizê de tu adakî dibînî. Ev deniz bi vê adayê re muhît e. Bele. Ama adayê jî tu nerî mal tê de hene, xanî tê de, ew ada jî ji wan xanî û ji wan mala re muhît e. Bele. Evê erdê jî wê denizê re muhît e. Ew ya muhat e. Bele. Bel muhît e bi zatil cihetî we muhatan bi xeyrî, bi xeyrî xwe ihate kir. Ve yekûnu la muhalete lehu ikum muhat e. Muhît û muhat e. Hem muhît e hem muhat e. Tamam. Ew ya yekûnu la muhalete lehu mewdi'un ve wed'un. Rast. İlla ennehu ev ya evê sabit. Tamam. Muhît û muhat. Yani cismê muhît û muhat. Ew ya deniz dibe, çiya dibe, golet dibe, gol dibe. Dibe la yufariqu mewdi'ehu. İbaret rast e. لأنه يجب أن لا يفارق موضعه. Tamam. Laki amda la tuna. Hebe xuşe. İş xunne tune be nayê mane kirinê. Qey dizanî heta ku wê layê derxistiye şim çiya. Rast. لأننا بينا كما أبي لا يفارق موضعه لأن بينا أن المحدد لا يجوز أن يفارق موضعه ويعاوده. يعني محدد وهذا ولا أو نكرت شيء بلي بك وهذا ولا ناب. يعني أو محدد خير خبه جرا وعاود شيء خبسة جرا وجي خو سكنان ديبه هيك كار بخير خو بلي بك أو بخول خو جي خو هذا ولا أو نكره خير خو بلي بك. كيكم حتى في رفع جيجات النظام. بله بس أصابكم الله خيرا كثيرا.